Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Ama suwa ama llulla ama qilla ama parlapanchikpa awqan kichkan wawqillaykuna pallaykuna kayman chayaykamuchkanchik rimariyninchik nisqa programanchikwan sábado domingo revista semanal Rimariyninchik. Yariki tarikullachkanchik kay wayra wasinchik a través de internet chaymanta chayamuchkanchik rikaw por Facebook y YouTube nisqantakama YouTube YouTube RTV Rimariyninchik nisqanta maskanayki chaypim kachkan Facebook nisqanpi Rimariyninchik y Tarcisio Quispe chaypitaq kachkan churasqa riki kay programanchik. Bien, apurawllaman riki wawqillaykuna panichallaykuna riki rimarisunchik kay llaqtanchikkunapi imapas pasakusqankunamanta. Kay Lima llaqtapitaq wawqillaykuna pallaykuna kay Royal Club nisqan lawpi tuqyarachinku huk bombata wawqillaykuna pallaykuna. Bomba nisqanta tuqyarachinku y chaypi kachkan 11 kirisqa wawqillanchikkuna panillanchikkuna wawqillaykuna pallaykuna. Ari kay sasachakuy apakurun riki kay Lima llaqtapi wawqillaykuna panchallaykuna llakiypaq riki kaykuna pasakun llaqtanchikkunapi rikaw llakiypaq pasakun Puente Piedra nisqan chay distritopi kay sasachakuy apakurullan chay artefacto explosivo nisqan tuqyaruspan wawqillaykuna pallaykuna kirirun riki 17 runakunata taytapas. Kay Club Campestre Chepita Royal nisqanpiqa riki qullqiyuqkunallam rin riki Limapi kaq qullqiyuqkuna clase media alta nisunchik o media alta paykuna rinku riki aunque clase altaqa manachu sino clase media y media alta chaykunam mastaqa rinku rikaw hinaspa chaypi riki mikunku tusupakunku en fin es un recreo campestre Chepita Royal. Wakcha wakchankunaqa mana qullqikunaqa manami rinchikchu rikaw claro a veces qullqichata huñuykuspaqa wakcha wawqinchikkunapas rinkutaqya pero manaya kuti kutichu rikaw. Chaysi riki chaypi kirisqakunata aparullanku Hospital Carlos Lanfrano La Hoz nisqanman. Incluso desde UDEX, Unidad de Desactivación de Explosivos paykunapas chayman rinku hinaspa riki wawqillaykuna pallaykuna chay ima tuqyasqantapas qatipachkanku rikaw. Incluso presentación kasqa rikaw Grupo Son de Luque nisqan wawqillaykuna chay grupo presentakusqa riki kay Recreo Campestre Puente Piedra nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna llaki. como limeñokuna riki mana, claro, apoyaytaqa apoyarqaku, pero mana lliwchu sayarirqaku hinaspanku chay puniñunchikkuna kay Andes lawmanta, yunka lawkunamanta rispa kay gobiernota hurquyta munarqaku, hinaptin mana paykuna wakiq yanaparqakuchu riki aw. Mayoría, claro, paisano masikuna huk iskaylla paykuqa yanaparqakuyá. Chaypi lliw paykunapas hatarinmanku karqa, kay gobierno manan tiyachkanmanchu karqa y mana kaykunata qhawachkaswanchu karqa. Quizapis kanman karqa sasachakuykuna, pero mana kunan hinachu riki aw, tumpa minuslla kunanqa wañuy kay peruanokunata maskachkan tukuy rikchaqnintakama, principalmente a través de sicariatos, a través de asesinatos, secuestros, chayninkunatakama. Y kay policía y gobierno uywakunku riki aw, kay tayta Santibáñez, actual ministro del Interior, paymiki kasqa defensor de los maleantes, defensor de los sicarios, defensor de los malos elementos nisunchik riki aw, chaynamanta sunchasunchik. Incluso kanan ministro kachkaspapas, chaqa qaynawata qayna ministroña karqa, contrataykusqaku como abogado, abogado kaspan, como ministro kaspan, parlakuykusqa Tribunal Constitucionalwan, parlakuykusqa policiawan, Poder Judicialwan, Defensoría del Pueblo y llapan institucionkunawan, hinaspan favorecesqa chay clientenkunata wawqillaykuna panichallaykuna. Y mana chayllachu caso, hay varios casos kay tayta Santibáñez, chay huk casolla chayqa, más casokunata qhawachikamuchkanku, incluso kay organizaciones criminales nisqankunapi kaq jefenkunatapas defendisqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, chaytapas un defensor de los corruptos palaciopi tiyakuchkan riki wawqillaykuna panichallaykuna. Mas rimari, mas rimari kay programallanchikpi mana chayllachu riki aw. Kaqaya riki aw maestrakuna amawtakunatapas kunanqa manañam chay sicariokuna escapachinñachu. Aw, más rimay karqa transportistas, transportistas principalmente, mototaxistas, taxistas, paykunata llumpayta chay sicariokuna otaq chay cobrador de cupo nisqankuna, chay extorsionadorkuna wañuchichkan, hikutachkan chay rimay kakurqa riki aw. Y chaymantataq riki aw diferentes actividades económicas nisqankuna riki aw, restaurantes, pollerías, tiendas, bodegas, incluso vendedores ambulantes paykunatapas cobranku riki cupota, chaynapi ama imapas haykapas pasananpaq riki aw. Y kunanqa incluso kay wata qallariypi instituciones educativas, más de 500 instituciones educativas sasachakuypi tarikullachkanku, mana claseta ruwayta munachkankuchu, chay extorsionkunapa kawsanpi riki wichqarayachkan y posiblemente clases virtuales nisqallantaña ruwachkanku riki aw. Y kunanqa amawtata kaq amawtata wawqillaykuna pallaykuna cartata mandaykurun hinaspa nin riki pagawanaykim 12 kamalla, o sea, mana ni unaytapas huk plazotaqa pagarin, mincha tienes una semana. Llapa runaqa qullqitachu uytukuruspan kachkan, imayna imata chay sicariokuna piensanpas, 30,000 soles hasta mediodía nis las 10 qayaykun. 30,000 soles hasta mediodía quwanayki, chaymi chay qallariynin, chayñataqmi sapa killa 300 solesta quwanayki. Chaynata niykurun wawqillaykuna pallaykuna. Amawtata, un docente de institución educativa. Pikunan chay ruraq kachkan, chay los injertos del cono norte, chay chaykuna chay ruraq kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Ña incluso sutinpas sutinchasqaña tayta Eric Luis Moreno Fernández, conocido como el monstruo. Policiapas maskachkanña paytaqa rikaw, porque achkaña denunciankuna kasqanrayku. Tapis pay libre. Hawka purikuchkan extorsionaspan policiapas maskanchik, pero chiqaptachu maskan, yanqallachu maskaq tukunkupas. Ñuqamantaq yanqallachus maskaq tukunku, manachus chiqatapuni maskankupaschu. Simplemente policiakunachusmi anki tuparuspapas ya maskachkaykikum, este ya pulluchata mikuykamusun, kaychata wakchata rurachaykusun ya. hasta tupaspapas chayna comadre compadrekuykuspa kuska mikurinku upyarinku hinaspa despidinakuchkanku hinaspa kutiykun riki manam tarimunichu. Porque ninchikñam chay delincuencia nisqantaqa kay policía mismo estado uywakuchkan a propósito porque chay negocio kay estado de emergencia kay sasachakuykunapas negocio miki wawqillaykunpa yachasqanchik hina estado de emergencia churaykuspaqa gobierno miki qullqita riki kacharimun riki. Y policiakuna masta gananku estado de emergenciapiqa mana estado de emergencia kaptinqa nada. Hawkallam kachkan qamkunaqa comisariapi puytirayachkankichik tiyarayachkankichik ya no hay nada niyku no. Entonces más sicariokuna masta wanchuychik masta cobraychik masta más. Tanqari gobierno mañakuy kani gobierno estado de emergenciam churay por tema delincuencia churayku. Y chayta gustan kay jefes mandos policiales nisqanpaq o militares nisqankunapapas o principalmente policías wawqillaykuna pallaykuna porque kunanqa gobierno económica militarkuna yanapanan nispa rika. Ahí está, hasta amawtakunatapas chaqaya 12 kamallam las 10 qayayku 12 kamallam tiempoyki 30 milta depositamay niykur. 330 sapa killa nisparaq. Amawtakunapas maymanta pagan 30 milta riki alli allinta ganachkanman 10 mil, 20 mil, ahí sí, pues no. Entonces, a ver, kay incluso ninraq rika WhatsApp nintapas qillqansi kay numeruntakama y chay chayriki mana chayllachu kay asuntomanta rimaspa policiakunaman rin kay amawta. Señor policía qayaramuwanmi kayna qullqita quway nispa pasan chay ratolla pasan denunciakuq. ¿Acaso policía chaskinchu chay denunciata? Mana munanchu chaskiyta por falta de pruebas, yanqam chay, o sea, simplemente atendenkuchu. Chay atendeqmi pasakun kayna wakna suyachikunku wawqillaykuna palaykuna hasta 5 de la tarde nisqansi hasta 5:30 suyasqa. Mana ni chay horakama rikurimunchu, pakarayanchu, mana munarqa atendeyta, no sé, imaya pasakurqapas. Paqarinnintin kutin 9 de la mañana. Y nada wawqillaykuna palaykuna, nada. Denunciankuta chaskinkuchu, chay nichkani. Amiguchaña, caserochaña kaspaqa imapañam denunciata chaskinqaku porque chay denunciaqa huk prueba rikaw. Chay extorsionaqkunapa contranpi rikaw. Y más pruebakuna huñunakunqa hinaptinqa ya munastin mana munastinpas aunque sea yanqapas maskaq tukunankuña ya. Y chaymi pasakuna. Maskaq tukunankuña. Mientras este mana kanqachu denuncia hinaptinqa manam kanchu denuncia, ima denunciawan maskamusaqku chuya yanqa maskamusaqku quizá ya ciertopas quizá ya llullapas nispanku mana maskayta munankuchu riki wawqillaykuna paykuna denunciakuna kan hinaptinqa munastin mana munastinpas maskamunkuya hapinan mana hapinan kaptinpas pero mana chaynachu kanan rikaw chayqa llamkaspanku rikaw chay mana allin delincuentekunataqa hapimuspanku watuchananku rikaw y a diferentes entes del Estado nisqan o administrador de la justicia nisqan nisqanchik Poder Judicial, Ministerio Público y wakiqkunapas llamkananku riki kay erradicación de la delincuencia, de la corrupción nisqanpa wawqillaykuna palaykuna. Pero manayá policiapas caserochaña kanku denunciata apasqapas mana chaskinkuchu wawqillaykuna palaykuna. Mana chayllachu kay caso, ahí está, kayqa hukñam kaytaqa tukupaychanpaqña churaykusunchik. A ver, esto sí, ajá. La Libertad, La Libertad wawqillaykuna palaykuna chay tayta Plata Kumukanchapa wasinpi chay César Acuña paypa llaqtanpi. Wañurachinku al teniente alcalde wawqillaykuna palaykuna del distrito de Chao, tayta Eulalio Valverde Vargas, paytas wañurachinku. Sicariokuna, sicarios mana ariki accidentechu, asaltantechu, no, no, sicarios wawqillaykuna palaykuna. El teniente alcalde del distrito de Chao, tayta Eulalio Valverde Vargas, payta wañurachinku riki balawan sicariokuna. Kay mercado Santa Rosa de Virú nisqanpi kachkaptin wawqillaykuna palaykuna. Y kay wañuchinakuykuna mana riki runa manchakunapaq imapaq mana riki pakasqapichu ruranku riki sino hawka punchaw llapa runakunapas qawachkaptin aquí no pasa nada, a ver pis denuncia ruwasunchik niq hinaraq. Chaykunata ruwachkanku riki wawqillaykuna panichallaykuna. Ayri kaymanta rimaspaqa ñachkanchiktaq Municipalidad Provincial del Piru chaymantapacha riki chay condolencias nisqanta apachinku riki. En vez de condolencias apachinata mejor riki kay tayta Waykita niykurunmanku riki chaynapi kay tayta nataya kaypiqa rimachkanchik kay La Libertad nisqanmanta riki kay tayta Plata como Canchata riki tayta Wayki Plata como Cancha pero Plata como Canchapas manaya trabajayta munanchu kay delincuentes sicarikunapa contranpiqa riki yanqa rimakun yaqa loco hina sonso hina atisqankunata. Ah, ya ya kay llakiykunapas wawqillaykuna pallaykuna chayntaq kay sasachakuykunamanta tukunanchikpaq Huancayo. Huancayopiñataq huk taxista wawqillaykuna pallaykuna huk panchallanchikta amaw a ver, contadora nisqa amawta es contadora. Kay contadora Giovanna Medina payta riki suwarusqaku wawqillaykuna pallaykuna. Suwarusqaku hinaspa wasinpi wichqarusqa kay taxista wasinpi wawqillaykuna pallaykuna. Mana manchakuyniyuq kay tayta taxista rikaw. Ari kay pasakurun riki kay viernes, vieron, no vieron, no es viernes, sino vieron. Kay fiesta carnaval nisqanmantas kay panchancha ripusqa kay distrito de Viques. Chaypi rikurqaku. Chaymanta yanchik riki. Taxita hapiykuspa riki ripurqa wasinman y mana chayarqachu wawqillaykuna chaysi policía de unidad de desaparecidos de Divincri de Huancayo chaymanta dirección de inteligencia Dijimin paykuna watucharunku kay taxistata Elvis Raido Nestares Prieto, 35 años, wasin kasqa riki kay distrito de Chupaca nisqanpi 3 de diciembre o inti chinkaykunan lawpi huk Huancayo llaqtapi. Chaypi riki hapirunku qayna punchaw tarde wawqichallaykuna panchallaykuna kay tayta sutin kasqa Elvis Raido Nestares Prieto nisqanta. Chay allanamiento, detención preliminar nisqanta raykulanku suqta punchaw riki uchku wasipi tiyaykunqa mientras chay punchawpi riki tayta ima nisuntaq haypi o sea fiscalkuna riki fiscalkuna chay investigaqkuna masta riki taqwichakunanku wawqillaykuna panichallaykuna. Entonces ahí está allanamiento nispa ruwasqanpiqa seguramente está celular y mana chayllachu astawanqa chay imakunas parlasqanku kachkan rikaw. Imam sutin kasqa kay contadorapa contadora Giovanna Medina paytami chay secuestrarusqaku riki wawqillaykuna kay tayta taxista chay pasakurun Huancayo lawpi. Kay partemanta tukupananchikpaq wawqillaykuna pallaykuna kay wawqichallanchik paymiki Máximo Napa Castro paymiki challwaq rikaw challwaq ya was este lamar quchaman yaykurqa buquinpi rikaw taksa barcochampi mana kaypi wawqillaykuna pallaykuna mana yachakurqachu kay tayta Castro kawsasqan o wañusqanpas porque pay chinkarurqa kay suqta punchaw diciembre killapiraq kay qayna wata 2024pi mana kayllapichu. Entonces hayka punchawmantañataq rikuriykaramun kay tayta Máximo Ñapa kimsa killa maschanmantaraq, mana ni kimsa killamantapaschu, kimsa killa pichqa punchawchanmantaraq, 95 días. Chayna chinkarusqa kay wiraqucha. Maypi lamar quchapi ya. Payriki challwaq, como challwaq rirqa riki aw lamar quchaman buquinpi challwaramusaqya nispa. Y mana kutimuyta atisqachu porque chay oleajes nisqankuna kasqanrayku. Chay yaku apakusqanpas tukurqaña porque preparasqa karqa riki sinaña semanapaqpa riki mikuykuna apakusqanpas sinaña semanapaq riki aguantaqta apakurqa riki. Pero hayka killataq karqa semana kaptinqa riki son muchísimos días, ¿ah? Chaysi riki wawqillaykuna paykuna pay yakun tukuruptin imata rurasqa paran riki lamar quchapipas paran. Anchay para yakutas huñusqa wawqillaykuna paykuna upyananpaq. Chay para yakuta. Chayta upyaspa kawsarisqa. Incluso lamar qucha yakutapas tumachaykurqa tumpa tumpallataqa riki yakunaymanta imanqama. Chayna pasakun wawqillaykuna lo más importante tarirunkuña, tarirunkuña kay wiraquchata. Kawsachkaqta manaña tarinankupi lamar quchapi chinkaqa chinkanmaña riki. Y nakunapas chay buquepi kaqninkunapas manataq chiki willarqachu riki kutimuchkani nispaqa. Chayaramuptinña otaq mana marina chayaruspa marina chayaykuspaña willaykaramun hinaptin chaypiña comunicanakuspa yachanku riki. Chaysi riki atuparunña kaq kay Puputupi churin maskasqa y riqsiq masinkunapas maskasqaku riki. Pero ultimotaqa kaqaya kay churinwan kay tayta Máximo Napa kay tayta Máximo Napa pay denunciasqa kanqa riki por secuestro. Chaynataq riki yanqachasqa. A ver, noticias internacionales haykaraqta kachkan, hora justo media hora. Noticias internacionales qam yaykusunchik wawqichallaykuna, panichallaykuna. Bien, noticias internacionales nisqanmanta rimasunchik kay Ucrania nisqanmanta. Kay tayta Zelensky riki Rusia nin riki Rusiataya hikutaychik hawkayay kananpaq. Y chaypitaq riki wawqillaykuna paykuna nin riki llapa europeos principalmente riki imapaqmi chay Donald Trump pelearurqa, pero Gran Bretaña nisqanpiqa karaya. Imataq pasarukun de que Rusia hinalla atacachkan incluso chay Kursk ninchu chay llaqtata lliwchataña hapikuykun. Hinaptinsi vecinon llaqtamanña richkan, huk provinciata hapikuykunña. Y mientras wakiq lawkunapiqa hina paso pasonchamanta atacachkan, aunque Ucraniapas misilkunata kachaykun fabricankuman ninchus fábrica ruso, astawan chaykunawanqa piñasqaña riki wawqillakuna panikuna kutipakuchkanraq. Chaysi riki nin acuerdo paz kachun nispa riki, acuerdo pazqa riki allincha kanman riki, pero chay acuerdo paztaqa rurayta munanku killachallapaqsi. Chaynapi chay killapi llapa armakuna, llapa buquekuna, llapa avionkuna, helicópterokuna, dronkuna yaykuspa wawqillakuna panikuna llamkaysiwananchikpaq. Llamkaysiwananchikpaq yaykuspa. Porque nichkan riki Rusiata ya hikutaychik amaña chayna, amaña chay pago de aranceles kananpaq. Pero puntataq mana munarqa hasta Donald Trumpwan pelearurqa rikaw. Cuentata qukuy tullu tullu uya runa nispa munarqa. Ay, ay, ay. Bien, wawqillaykuna peleakuna, sigue guerra hinalla kachkan. Sigue la guerra, sigue la guerra. Ah, inundacionkuna kachkan, ojalá riki. Ah, hawkay chaykullanman riki wak Ucrania lawmanpas huk punchaw rikaw. Aunque chay huk punchaw chaykunqa, hawkay hinatin ima pasarikunqa. Kay Ucraniata riki apakunqapas llapanta nichkanku. Urgente mañachkanku eleccionman. Chay eleccionpiña riki akllaykunanku. Akllaykunmanku musuqkunataña chaysi nichkanku riki. Karunqapas karunqapaschusmi chay traición nisqanta nin. Ah, porque guerrapiqa todo se puede, todo se sabe, todo y todo se todo se aprende. Bien, wawqillaykuna paykuna, bien. A ver, más tarde riki avanzaykusunchik kay urankunawanchik kachkanraq noticiakuna rikaw. A ver, a ver, a ver. Ahora sí. Bien, wawqillaykuna, paykuna, bien. Presidente rusota nichkanku riki hikutaychik, pipas riqsiqkuna hikutaychik. Amaña ñuqaykup contraykupi kanankupaq nispa rikaw. ¿Qué tal ucranianos? Tregua samachaykuyta mañakuchkanku. Imapaq? Reflotamiento kananpaq. Más rimari wawqillaykuna paykuna, seguimos con Ucrania, manachu Ucraniañachu kayqa. Ah, es tayta Donald Trump. Tayta Donald Trump riki autotaya rantisayki nispa rantiykapun. Casi último modelo. Rantikuykun riki, ama fracasananpaq rantiykapunqa. Tayta Donald Trump, entre familias. Queda ahí. Chayñataq riki. Más rima, ¿dónde está el volumen? Si Más rimari kay programallanchikpi. Kay problema kachkan kay Trump y Canadá y México pallaykuna. Porque Donald Trump mi yaykuruspa juramentaykuspa nin Groenlandiata Estados Unidosman yapasunchik. Chaynataq riki nin Canadatapas yapasunchik, mexicanokunatapas yapasunchik. Amaña chay Golfo de México, Golfo de México ñachu kachun, sino ima sutipas kachun. Chayna ninku rikaw. Pero nichkarqanchik rikaw, tayta Trump yapayta munachkan rikaw. Hinaptin kunan canadiensekuna ninku manam allin qhari kaspaqa limpiarapachunku rikaw. Allin qhari kaspaqa nispa. Arí, chayna kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna, imata pasakuchkan entre Canadá y México y Estados Unidos. Chay aranceles nisqantami aplicachkan, hinaptin chaqaya kay Canadá kutirikun imawan, kutirikun. Kayninta pasachkankichik Alaska, Alaskami kachkan riki Canadá anaychanpiraq. Alaskaman richkankichik qamkuna gratis, no, tienen que pagar peaje niyku. Chaysi Canadá, México alianza ruraykunku hinaspa ya Kikinchik puraña rantinakusunchik amaña Estados Unidosman chayachisunñachu. Chaynakuna riki pasakuchkan kay mundo internacional nisqanpipas wawqillaykuna panillaykuna. Uf, chaymanta imakunawach kakuchkanpas willakunanchikpaq, pero kay partita adelantaykusunchik, a ver. Ah, kay tayta Donald Trump riki niykurun obligaykuchkan chay desmantelamiento de la Voz de América y entre otros medios, medios globales. Ah, financia, pitaq financiaykun, renuncia a Radio Europa y chayñataq denuncia, no, denuncia. O sea, kaypi más clarota rimaspa, kay radios o medios globales como Radio Europa, Libre Radio, Libertad y Radio Libre Asia, chaykunapi riki radionku kaq Estados Unidos, pero a través de USAID o a través de una agencia. Paykuna mantiene riki luznin, yakun, empleado, chaykunatapas. Y como riki kay medio de comunicación yachasqanchik hina riki servikun chay Guerra Fría nisqanpaq, aunque llulla willakuykunatapas, pero favorniykipaq publicanaykipaq, pero ima imaya pasakunpas kay diversos medios de comunicación nisqanta chay financiamientota cortaykullachkan wawqillaykuna, está cortando financiamiento a las radios a nivel mundial. Pero paykunapa castellanta mana lliwllatachu, ama llapan radiota cortan niwaqchikpas, mana, mana. Sino paykunas, yapaykamusqa, paykunas, o sea, Estados Unidos financiasqa diferentes medios de comunicación, radiokunata a nivel mundial, chaysi radiokuna kasqa wak Europapi, Radio Libertad nisqan huk y hukñataq Radio Libre Asia nisqan. Chay a través de agencias o especial agenciakuna riki kaq, agencias ima sutiyuqraq kakurapas, chaynintakama qullqi riq, porque kay radiopi llankaypa riki cuestanmi riki wawqillaykuna pallaykuna, qamkuna ninkichikchu gratis rimakamuchkan gratis, no, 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 tiene costo. Aunque manaña FM lluqsimuchkanchu, pero pronto vamos a salir FM. Pagana miki luz, pagana internet, pagana riki este, ¿cómo se llama? Agua desagüe, chay pagana local, wawqillaykuna pallaykuna. Imaymantataq chay qullqi rikurin. Tiene que haber financiamiento, pues, ¿no? Financiamiento a través de spots, a través de kayna programas, porque radiokunapiqa manam chullachallachu llamkan, sino llamkan riki ahí está el gerente, ahí está locutores, chay radiopi manipula, achka runami llamkanku. Porque ñuqanchik riqsinchik, ñuqallanchikmi, ñuqallam sapalla riki, somos de todos, somos camarógrafos, somos editor, somos director, somos todos, pero huk radiokunapiqa, chay radios, hatun radiokunapiqa, periodistakunapas tawa pichqa achka riki, chaynapi riki miskichinankupaq riki, y cada uno sueldoyuqkama riki, y sueldos jugosos kunanqa. Chaykunata cortaykuptinqa piñaya paykuna favorninpi rimapunqa kay radiontakama. Llakiq paykunapaqya mana ñuqanchikpaqchu. Pero kay radiomanta rimaspaqa sí tiene costo, wawqillakuna, costo. Gastanki pasajepi, gastanki, porque es un trabajo también, trabajo sucha wawqillakuna pallaykuna, mana facilchu. Bien, chaynallataq riki chaynallataq kay parte tukupananchikpi iskayllaña willakuy kachkan, ahí está, entre Putin y Xi Jinping, o sea, Rusia y China nisunchikña. Paykunapas arancelta, o sea, está de moda poner aranceles, arancelta churanakurunku wawqillakuna. Putin niykurun Chinata, Arancelta paganayki autoykikuna hamusqanmanta, autoykikuna pues impuestochata yapachaykunanchik. Chay impuestochaywanmi pasanan porque Estados Unidosmi chay huchayuq kachkan rikaw, cobro arancel. Ama chay arancelkuna cobranakunapaqmiki rikurimurqa riki los famosos TLC, Tratado de Libre Comercio o Libre Mercado nisqan rikaw. Y chaynintakama riki gratis lluqsiq, claro, gratis riki mana chay simplemente arancelta mana pagaqchu kanki, paganaykimiki flete, paganaykimiki aduanas, paganayki diferentes, ¿ah? Incluso aduanaspipas tumpata riki ullapantapas descontasuq kanki rikaw, pero igual paganaykimiki transporte, varias cositas rikaw, gastuchataqmi huklaman apachiypa rikaw, claro, pero es un negocio, pues negocio chay huklawkunaman apachiqkunaqa allin gananku rikaw. Chay empresario kanki exportador o importador, doble te ganakunki rikaw. Traes un auto con 10,000 dólares, vendes en 20,000, 30,000 dólares. Pero claro, la mitad gana mana rikaw. Porque negocioqa negociomi chay ganarunki, chaywan kaqlla rantichkanki, kaqlla rantikuchkanki, rantichkanki, rantichaynami kaw. Entonces, chaymi chay arancelkuna ama cobranakunapaq karqa riki los famosos tratados libre mercado. Y chay a través de diferentes convenios internacionales chay impuestokuna cobranakuy manaña karqañachu, kunanqa ya todo el mundo se está queriendo cobrar, cobranakuyman yaykuykunqa. Rusiapas Chinata cobrachkanña y Chinapas niykurunqaña cualquier momento ñuqapas cobrasaykiña nispa rikaw. Estados Unidospas cobrachkan, Estados Unidostapas cobrachkanku, Estados Unidospas Canadá, México nisqanpaq churaykurun y paykunapas piñakurus ancha hinaqa qampas cobrawanki, ñuqaykupas cobrasayki. Llapa TLCta wañuchichkanku. Tremendo kay mundo internacional nisqan kakuchkan, kay geopolítica nisqan kakuchkan, tremendo awqillakuna pallaykuna chay guerra económica nisqan. Chaymi nichkan riki Chinachu ganarunqa, Estados Unidos ganarunqa, Rusiachu ganarunqa, chaymi kanqa dueño del mundo, va a ser el nuevo imaninmi chay imperialista. Aunque China diferente método, Estados Unidos diferente método, cada uno riki método riki kanqa imayna kan gobernanankupaqpas. Incluso Estados Unidos con cortaykurunña financiamiento a Banco Mundial, Banco Mundial. Chaytapas chaymantas mana yachayta munachu kay tayta Donald Trumpqa. Hinatinqa imam pasakuchkan ya chay institucionkuna riki ya hukkunawanña afiliakuchkanku ya pitaq ñuqaykupaq allinta llamkaykullanman, ya será Reino Unido, será China, será Rusia, será India. Paykunapas beneficio maskaypitaqmiki, todos buscando su bien. Argentina risunchik chaywan tukupasunchik wawqillaykuna pallaykuna kay noticia internacional nisqanta. Anki kachkan riki parte religioso chaymanta rimachaykunanchikpaq. Argentinapas wawqillaykuna pallaykuna protesta qallakuy con jubiladokuna, barras bravas nisqankuna riki protestaman yaykukuykunku y gobierno argentino tayta Mileiñataq riki policiankunata, militarninkunata kachaykun, chaypi gas lacrimógeno chaypi kirisqakuna wañusqakuna kachkan rikaw. Chayna pasakuchkan riki wawqillaykuna Argentinapi rikaw, porque wakpipas kachkan chay inflación nisqan chay sasachakuykuna kasqan chaychika manaña jubiladokunapatapas seguramente cortaykun chay pensionchankuta o minuciarunpas manaña haypaq hina kachkan y paykuna callekunaman lluqsichkanku riki wawqillaykuna sasachakuyqa a nivel mundial kakuchkan. Mayqin temamanta qhawatinchik, Estados Unidosmanta qhawatinchikpas, Estados Unidos, Perú pisi kachkan. Coca-Cola está también ya fracasachkan, Tesla igual fracasachkan y autos chinos chaynataq wicharikuchkan. Limapipas chay Chancaypi fabricanqakuña autota más baratopa chanin kanqa, en fin. Geopolítica está ima niswantaq está en movimiento nisunchik, hasta terremoto hina pasakuchkan wawqillaykuna paykuna, pero en plano internacional. Mana kay Perú-llapichu, Perúpipas rabiachkanchik, delincuencia, sicariato, gobierno corrupto, alcaldes corruptos, trabajadores corruptos, todo de corrupción wawqillaykuna paykuna. Así están las cosas. Bueno, Kay acontecer cristiano nisqanmanta rimaysunchik, chaypitaq kay Papa de Roma rikaw. Ña hayninpi nirqaniña Papa de Romaqa ñachusmi wañukunña, yanqañam manaraqmi wañunraqchu, kawsachkanmi nichkanku, aunque nichkanku kay último punchawpiqa kawsarikaramunmi, allinchañas kachkan nispa rikaw. Ña chay hospitalmanta recuperakaramunña, pero imam pasakun kunan? Kay tayta papas renunciaykurun, cartan presentaykun, carta de renuncia. Chay carta de renunciata aceptaykunku hinaptinqa ya manaña papa kanñachu seguramente wawqillaykuna, ya no hay papa, pero kay medio raro, medio sospechoso wawqillaykuna pallaykuna. Ima condicionwantaq kay renuncia kachkan? Qunqaytapas pierdo la conciencia. Imayna, imayna, imaynapis perdieronqa concienciantaqa. Entonces está mal, pues Papa de Roma estará pues grave en el hospital. Hinalla kawsaspaqa o quizá wañurunñapas. Simplemente kay renunciakunata ima imapaqtaq rikurichimuchkanku, no sé cuál será motivo, pero kayta manam ninmi ninmichu, sino kaymanta rimarin pitaq tayta cardenal de Lima, kay tayta Carlos Castillo, paysi riki Romaman rirun, watukurun hinaspa chaypi riki kaykunata yachaykaramun hinaspa riki willawachkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Carta renunciansi kachkanña en caso de que pierda conciencia. En caso de que pierda, o sea, hay una carta, manaraq chay carta de renunciaqa nisunchik presentasqaraqchu o manaraq aprobasqaraqchu, porque carta de renuncia aprobasqa kaptinqa o presentaspa aprobaptinkuqa imam kanan chay cónclave nisqan qayakuyña kanan riki musuq papa akllanankupaq rikaw. Simplemente carta de renuncia kachkan listochallaña, cualquier momento Papa de Roma imapas pasanqa, wañuypas hayparunqa, ya tiene su carta de renuncia. Pero yachasqanchik hina riki kay papado nisqanqa mana renunciayuqmi wawqillaykuna pallaykuna, pero aunque chayna kachkaptinpas y renunciachirqakum papakunata rikaw. Ahí pues el papa ima sutin chay papa suizo payta renunciachirqakumi kaw chay gringuchata. Había doble papa. Chay runacha wañukunña rikaw. Kunanqa tayta Papa de Roma, tayta Francisco, tayta Pancho kunan watan wañukunqa nichkanku. Aunque ñuqaqa ña niniña wañukunñachusmi nispa, mana wañukunñas ninku nispa, chaynamanta rimarqani. Pero no se sabe, pues wawqillaykuna pallaykuna, no se sabe si estará vivo, si estará muerto, si estará, no sé. Carta de renunciapas kachkanña, no sé, medio raro está estas cosas. Bien. Ojalá aclaraykamunmanku riki kaymanta riki, para los fieles católicos, pues wawqillaykuna pallaykuna. Porque fieles católicos parece que kaywanqa kachkanku tumpa llaki llakipia. Bien, wawqichalay panichalay, chaynataq riki kay noticia internacionalmanta ripukuptinchik, kay noticias nacionales qamyaykusunchik chaypi. Kay rimaylla kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Comuneros de Aymaraes paykunas campamento minero de Shooter Perú nisqanta kañaykunku wawqillaykuna pallaykuna. Kañaykunku. Chay protestaqkunas yaykurun chay campamento nisqaqa, uf, kaspillaña kachkan, fierrollaña kachkan campamentota kañaykurunku wawqillaykuna panichallaykuna, nuevo atentado contra actividad privada, contra actividad minera kay Aymaraes Apurímac lawpi. Comunerokuna chayta ruwarunku contra la empresa Shooter Perú kay distrito de Tapayrinwa nisqan lawpi. Chaymansi riki chay protestaqkuna yaykurunku balayuqkuna hinaspas riki chaypi runakunata qaryaruspanku hasta kañaykapunku campamentonkuta, campamento minero de Choquemarca nisqanta chaysi nichkanku kay campamento minero kay chay extracción minera nisqan chinkachun. Ripuchunku chay minerokuna, mana munanikuchu chay hacha minerokunata, hachachanku wayrata, yakuta, allpata, mayuta nispa nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Seguramente kaymanta mana ancha publicación kanchu, kay protestakuna karqa, parokuna karqa, pero mana ancha publicamunkuchu porque gobierno riki prohibiykaramun kayna willakuykuna ama publicasqa kananpaq, pero siempre willakuykuna iskapachachkan aychantapas waqtachantapas kaylawchantapas waklawchantapas riki kunanqa como campamentota kañaykunku hinaptin kay willakuyqa riki lluqsiramun porque protestalla kanman parolla kanman chay parotaqa mana riki publicanankutas munankuchu riki a través Facebook, YouTube chayninkunata publicamunku a través de redes sociales chaytapas riki borrarachinku miki allinta transmitichkaptin. Bien, wawqillaykuna pallaykuna chaykamalla riki karqa rimariyninchik, ya es práctica casi las 10 de la noche, bien. Una hora de programación, kunan ripuchakusaq pasachakusaqña wawqichallay panichallay. Kutiykaramuchkasunchik paqarinña riki mas rimariykunata qipikuykuspa. Ripukullanchik, pasakullanchik. Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.